Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandirenitu abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Tili mu tsiku la chinayi la mulungu wa 7 wa nyengo ino ya Pasaka, ndipo ndi mulungu wotsirizira chifukwa mulungu wamawa la mulungu likubwera tikachita chaka cha kudza kwa Mzimu Woyera, kubadwa kwa mpingo tiyamba nyengo ya pachaka. Mawu oyamba akuchokera m'buku la ntchito za atumwi mutu 22 ndi meya 30 kupitiriza ndi mutu 23 ndi meya 6 mpaka 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Simeon Gwande kuchokera ku St. Francis Kanengo Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu athu amumthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera. Yohane mutu wa 17 ndime ya 20 kulekeza 26. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a m'buku la ntchito za atumwi. Mkulu wa asilikali uja adafuna kudziwa kwenikweni chifukwa chimene Ayuda adadzamnenezera Paulo. Choncho mmawa mwake adammasula nalamula kuti akulu a ansembe ndi onse pa bwalo lalikulu la milandu la Ayuda asonkhane. Kenaka adabwera ndi Paulo namuyimika pakati pawo. Pamene Paulo adaona kuti ena mwa iwo ndi amgulu la Asaduki, ena amgulu la Afarisi, adanena mokweza mawu m'bwalo muja kuti, abale anga, inetu ndine Mfarisi, mwana wa Mfarisi. Ineyo ndikuweruzidwa chifukwa ndimakhulupirira kuti anthu adzauka kwa akufa. Adanena zimenezi, Afarisi ndi Asaduki aja adayamba kukangana, ndipo msonkhano udagawana. Paja Asaduki amati anthu sadzauka kwa akufa, ndiponso kuti kulibe angelo kapena mizimu. Koma Afarisi amakhulupirira zonsezi. Anthu aja anayamba kufuwula kwambiri. Tsono aphunzitsi ena amalamulo amgulu la Afarisi adayimirira nanenetsa kuti sitikupeza konse cholakwa mwa munthuyu ayi. Mwina nkukhala kuti mzimu kapena mngelo walankhula naye. Anthu aja adafika pokangana koopsa, kotero kuti mkulu wa asilikali uja ankaopa kuti angamkhadzule Paulo. Choncho adalamula asilikali kuti, pitani mukamlanditse kwa anthuwo, mukamlowetse mlinga la asilikali. Tsiku lomwelo usiku, Ambuye anadzayima pafupi ndi Paulo namuwuza kuti, limba mtima, monga wandichitira umboni kuno ku Yerusalemu, uyenera ukandichitiranso umboni ku Roma. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amumthenga wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adapemphera ponena kuti, sindikupempherera iwo okhawo ayi, koma amene akhulupirira chifukwa cha mawu awo. Ndikuwapempherera kuti iwo onse akhala amodzi, monga inu Atate mmakhala mwa ine ndi ine mwa inu, iwonso akhale mwa ife. Motero anthu onse adzakukhulupirirani kuti ndidakutumani. Ulemerero omwewo umene mudandipatsa ndawapatsanso iwowa, akhala amodzi monga ife tili amodzi. Ine ndikhale mwa iwo, inu mwa ine, kuti akhala amodzi kwenikweni. Motero anthu onse adzazindikira kuti mudandituma ndinu, ndipo mudawakonda monga momwe mudandikondera ine. Atate, ndikufuna kuti amene mudandipatsa iwonso akhale pamodzi ndi ine kumene ndili. Ndikufuna kuti aone ulemerero wanga,
umene mudandipatsa chifukwa mudandikonda dziko lapansi lisanalengedwe. Atate olungama, anthu odalira zapansi pano sakudziwa anayi, koma ine ndikuwadziwa, ndipo awali panowa akudziwa kuti ndinu mudandituma. Ndidawadziwitsa dzina lanu, ndipo ndidzawaphunzitsabe. Ndikufuna kuti chikondi chimene mudawakonda nacho chikhale mwa iwo, dziwa kuti ndinu mudandituma. Ndidawadziwitsa dzina lanu, ndipo lero mayi wathu watipatsa Nkhoswe ina, Boniface oyera, kuti tisinkhesinkhe ndi kuphunzira za moyo wake. Iyeyu anali bishopu komanso maritiri. Boniface anabadwira ku England mu zaka za 675, ndipo atalandira madalitso kapena chilolezo kuchokera kwa apapa nthawi imeneyo, apapa Gregory achiwiri, anapita kukalalikira mthenga wabwino ku dziko la Germany. Kumeneko anagwira ntchito yotembenuza anthu mtima, yowaphunzitsa kuti akonde Yesu Khristu, yowathandiza kuti anthu apereke thupi lawo ngati nsembe. Zinali zosadabwitsa kuti chifukwa cholimbikira kulalikira za kupereka moyo wathu ngati nsembe, kutsutsa zikhalidwe zoyipa za anthu, akuti Boniface pamene anali kukonzekeretsa akhristu kuti alandire sakramenti la ulimbitso, makamakanso pa nyengo ija ngati la Mulungu likubwera pa nyengo ya Pentecost, chaka chakutsika kwa Mzimu Woyera, akuti anthu ena amene pa Chingereza amati ma bandits anamulasa, anambaya. Ndipo Boniface pamene anali kumwalira, akuti anatenga the book of the Gospels, buku la mthenga wabwino, ndi kuyika pamutu pake, kati tonena kuti Baibulo ngati chitsimikizo chonena kuti moyo wake wonse adaupereka ku uthenga wabwino. Ifenso tu masiku ano, we are living in a time when faith is again being challenged, sometimes openly, nthawi zina subtly. Kuchitsutsa Chikhristu mobisika. Timalimba bwanji mtima kuchilalikira moyo ona pamene anthu akuchifuna kapena pamene anthu akuchitsutsa. Anthu amachitsutsa Chikhristu mwa njira zosiyanasiyana, kama masukulu achikatolika, kuanyoza, kuasambwadza, koma na amafuna kuti ana azipitabe m'masukulu mwawo, na amafuna kuti mitanda tichotse m'masukulu athu, tichotse mzipatala zathu. Ndikukana Chikhristu koma mwa njira yakabisalira. Monga Boniface uja, tiphunzire kuima poyera ndi kumkonda Ambuye pagulu ngakhale pamene tili patoka. Tiliponso ena another extreme amene timankonda Ambuye Yesu pagulu, koma mwina tikakhala patoka kunyumba sitimapemphera, kapena zochitika zathu sizitsogozedwa ndi Mzimu Woyera, sizitsogozedwa ndi Malemba Oyera. Boniface oyera akutiphunzitsa kuti we should love Christ both in the open and in our private realms. Kachiwiri, monga Boniface uja, tikuphunzitsidwa kuti tikalalikire maiko onse. Iyeyu adachokera dziko la kwawo ku England, kupita kwa apapa ukapempha chilolezo madalitso, ndipo Gregory atamulola adapita ku Germany ukalalikira mthenga wabwino. Ino ndine sitinganyamuke kuchoka kuno kwathu ku Malawi ndi kupita kuti ukalalika mthenga wabwino, but we have our own peripherals where we can preach our faith. Tiri ndi malo ogwira ntchito kumene tikusowera tizilalikira mthenga wabwino. Ineyo ngati pakati pa nsembe anzanga ndizilalikira mthenga wabwino. Kulalikira mthenga wabwino ndi muja amanenera Francis Oyera, preach always if necessary with words. Sindingalalike ndi mawu okhayi, koma moyo wanga omwe, machitidwe anga omwe, mavalidwe, mayankhulidwe, china chilichonse chimene uli moyo wanga ndizilalikira ku madera osiyanasiyana. Potero ndikhala missionary watsopano monga Boniface oyera uja. Timpemphe Boniface kuti atitsogolere, ayende nafe ndipo atithandize kuti mmoyo mwathu tizilalika mthenga wabwino. Mmawa oyamba tikuona Paulo atayima pa bwalo la anthu amene amafuna amuweruze, akuluakulu a Chiyuda, amati the Sanhedrin. Ndipo pamenepo anamuyimiritsa kuti afotokoze chifukwa chachani akuchita zimene zinali zosavomerezeka pamaso pa Ayuda. Chimene chikundisangalatsa nchonena kuti Paulo atapatsidwa mwayi oti ayankhule, adanena zoona zokhazokha za moyo wake. Ineyo abale anga ndine Muyuda nzanu, ineyo abale anga ndine Mfarisi, ineyo abale anga ndine wamtundu wa Benjamin. Sanachedwe ndi kudzidefenda kapena kukamba zina ndi zina. Anavomereza ntchito imene amagwira, ndipo anavomereza kuti ndi m'bale wawo. Ndimafuna kuti tiyang'ane zinthu ziwiri zimene ndimatsindika tikamayang'ana mawu awo. Choyambirira, anthu amene akufuna kumupha Paulo, anthu amene akufuna kumponya miyala, anthu amene akumkambira zoyipa, anthu amene akumsemera zinyawo, akuwatchula kuti abale ake. No matter how bad the situation is, ndizikumbukira kuti ndine Mkhristu. Ndipo chotsirizira tikuona kuti Paulo ataomboledwa, Paulo atathandizidwa kuti asaponyedwe miyala, akuti usiku omwewo
adali ndi usiku ovuta kwambiri. He had a troubled night. Komano mkatikati mwakuvutika kwake kusowa mtendereko, akuti adamva liwu lochokera kwa Atate lonena kuti chani? Courage. Believe you me, ambiri mwa ife, unlike Paul, Mulungu akatithandiza, Mulungu akatiteteza, Mulungu akatichitira zabwino, timayamba matama, timayamba mwano, timayamba chinkulirano, timayamba kudzimva, timayamba kuzunza ena, timayamba kusowetsa mtendere ena. Pamene tikukondwerera Boniface Oyera mmaritiri, tidzifunse kuti ndi chani chimene ndinadalitsidwa nacho, chimene ndikuchigwiritsa ntchito molakwika. Ndi mphatso zanji zimene Mulungu adandipatsa, zimene sindikuzigwiritsa ntchito moyenerera. Ndi nyengo ziti zimene Mulungu wanditeteza, ndachita kuona kuti apapa zinthu zinandida, m'malo monena kuti ndikalalikire ena, ndikathandize ena, ndikatamanditse ena Mulungu, ine ndikupangitsa kuti anthu andimve kuwawa. Boniface Oyera, tithandizeni kukhala ndi chamuna m'Chikhristu chathu, polalika mthenga wabwino paliponse pamene tingapezeke, koposaposa posaopa ngakhale kutaya moyo wathu omwe, chifukwa cha dzina la Yesu Khristu. M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Wauka Yesu, mwokozi wathu.